Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyo Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullah. Báiyain bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Hóbor abot tulódde báiyainore beca beci cúkuriya, jazakumullah khair. Yar bade yián tukkán foto loiyóre ekkán Bamis leká loiyóre hóbor uiththé de. Yiánor tarík óiye de 4 tarík Januari 2021. Yiánor maze leké de, Eyawadi Dhaing hoó de Rengun elakar, Eyawadi Dhaingor Pesing cóor hoó de, Pesing cóoror elakar Cáunta hoó de yián ekkán town. Yiánor hañsar maze aijja beinna sóore sóore Arkanottú aiyér de gólor gai de, nenganda atta bota mani decóitta honó kar sára. Decóitta honó kar sára manúic háñt zonore dóijje buliyóre e farar, e elakar dase Auciremu fulicor torfóttu hoiyé en hoódde. Te nicottú aró lekédde, di minet nai óile aijja beinna uggúa baze. Mani beinna óile raitor uggúa baze eri. Raitor uggúa baze militari adde fulice miliyóre dase ítarare doriyar mazóttu dóijje de bóle. Tóile ítarare dóribar fúañti fúañti ítarare foóñsai de manúic bóle fañs zon. Anédde manúic háñt zon, ítarare anédde manúic fañs zon, aiyédde manúic háñt zon, ítarare anédde manúic fañs zon, bekkúne 12 zon manúic. Buijjó né? Ítara bekkúne 12 zon manúic dóijje buliyóre e elakar Auciyemu zibár nam U Kyotu hoóde íbaye hoiyé en hoódde. Nicottú aró lekédde Arkanottú aiyédde nenganda atta bota sára manúic dase háñt zonor maze fañs zon dase morotfuain, dui zon maiyafuain. Ítarare Injilor noot goríyore dase anédde manúic fañs zon, bekkúne 12 zon manúic. Buijjó né? Cóu Monoma ken hoódde e hañsa yiánottú dase 1 mail foijjonto doriyar maze bóle ítarare dóijje de. Militari adde fulice miliyóre dase duní parti ítarare dóijje de, e hañsattú ítarare doriyar maze 1 mail foijjonto duruttu tarare dóijje en hoódde. Te nicottú aró tofsiror maze lekédde, dóijje de manúic ínoré dase, Cáunsa Nemiye. Cáunsa Nemiye hoódde e Sakáng íbar maze eriya. Ítarare dase tuliyóre ítarare dase eçe hána faní, awuye zamani hoós uor ókkol diya giyé. Baade dase, ítarare dase anédde manúic uá, aikkabottú anédde manúic eri ítarare, anédde manúic fañs zon, ziín ítarare aner, ítaralla buli dase, tese upode mozin dase, ítarare dase, ítaralla kes gora zaibo, ítaralla dase ammu gora zaibo, ziín manúic dase, ítarare anédde manúic fañs zon eri, ítara aikkabottú anédde uá, ítaralla buli dase, tese upode mozin dase, ítaralla buli kes gora zaibo buli hoiyóre, e Auciyemu dase, Auciyemu zibár nam U Kyosuk, Kyosuk hoódde íbaye hoiyé en hoódde. Te baade manúic ínoré dase, Arkanottú manúic anédde hínottú dase, 12 zon hínottú bekkúnottú dase, diba COVID-19 korona vairas soler beram híba asé né naki nai, yiáno dase tarare cek gora zaibo, en hoiyóre nicottú lekí diba. Te yiánor mani óilde dur mor báiyain, hás gorí dase manúic ziín háñt zon aner, ín dase Ruáingga niki yián to no hoó óito fare, ín Ruáingga óibo. Ruáingga ne, age de Ruáingga óile ítara de Ruáinggare Ruáingga no hoó, Bengali hoiyóre hoó. Eçe Bengali hoiyó no hoó, Ruáingga hoiyó no hoó. Manúic háñt zon, fañs zon morotfuain, dui zon maiyafuain, en hoiyóre lekí de. Ín ki Ruáingga, naki dase Ruáingga no, yián de hono clear no. Ítara anédde manúic fañs zon. Bekkúne 12 zon manúic ítara dase dóra foijje Rengunor Eyawadi Dhaingor elakar Pesing cóor hoódde, Pesing cóoror elakar dase, ziyánor nam dase Cáunta Miyune. E híyanor maze dóra foijje goi ítara doriyar maze dóijje ítarare en hoór. Tóile manúic ín ki Ruáingga naki Ruáingga no, yián hono eçe clear no gore. Baral óito fare ín dase Ruáingga óibo. Kiyólla yar age yó goto haillar hóbor to onora fúinno, hodún Ruáingga dase endilla dóra foijje de endilla asé. Te baki Allah khair gorouk, incállah, biiznillah. Allah ítarar hefazot gorouk, zodi Ruáingga óile Allah ítarar hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.